Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ July ha pa 15 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka nehˉ 7 leh 8, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka nehˉ 7 leh 8. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ yeunˇ hkanˍ chehˇ-oˆ. Muiˬ caˇ paˍ lehˬ, miˬguiˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ shiˍ htaꞈ g'a tuˬ yawˇ law taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ awˉ lawˉ laˬ ve teˇ yanˇ leh awˬ leh meuˇ laˬ ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ yawˇ yeunˇ hkanˍ leh law taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ yeunˇ hkanˍ leh law taˍ-oꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw, nawˬ hui nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ. Law taˍ-oꞈ. Chaw teˇ g'aˇ nyi ma zuhˬ maˇ zuhˬ ve htaꞈ caˇ nyi gaˇ k'o, awˬ yanˇ tiꞈ aꞈ piˇ leh law tcuh piˇ-a nyi le. Law tcuh piˇ-a k'o lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ awˬ kaꞈ maˇ laˬ k'o, naˍ liꞈ aꞈ kaꞈ nyi leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, laiˉ ceuˬ yawˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yaw tawˆ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, g'a law ve awˬ yanˇ leh ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ a ciˉ kaꞈ shaˉ hpawˇ maˇ cawˬ maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ hk'a caˆ ehˍ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law taˍ ve k'oˆ ve chi, awˬ yanˇ htaꞈ te peuˬ piˇ ve, awˬ yanˇ htaꞈ laˇ lehˉ hpehꞈ piˇ ve tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, teˇ maˬ leh teˇ maˬ awˬ kaˍ lo gaˬ la tuˬ ve aꞈ lehˬ, law taˍ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ lawˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve le, 8 ka nehˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha teh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Paw la peuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, suh ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, suh ve awˬ yanˇ paw la-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ, maˇ suh sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ yawˇ g'a suh tuˬ ve aꞈ law-a ve hk'e le hpehꞈ ve le. Chi hk'e ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve le, g'a law-a k'oˆ chaw, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve cawˬ ve pa taw, maˇ daꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ k'o, daꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a law-a ve, chi ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw, awˬ yanˇ law taˍ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ law taˍ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve law taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ yaꞈ daꞈ ve, maꞈ hpehꞈ ve, liꞈ tiˇ pehˍ daꞈ ve, miˬ hiˆ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve, aˬ miˍ hk'aw poˆ ve, naˬ beuˬ gaˬ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve laiˉ ceuˬ hpehꞈ la k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve yoˬ mehˍ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ peu-eˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ yanˇ taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ chi maꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, teˇ yanˇ kaꞈ maˇ jehˇ taˉ ve, 1910 hpaˆ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ hpehꞈ la ve, 1940 hpaˆ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ maꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw maˇ ponˬ g'a. Chaw yaˇ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve, teˇ hk'awꞈ leh le miˬ hiˆ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve, aˬ miˍ hk'aw poˆ leh luˬ ve sheˆ ve k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi shawˉ pawˍ yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve htaꞈ g'a kanˇ ve k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui na leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shawˉ pawˍ yaꞈ la ve yoˬ, teꞈ chiˉ maˇ te-o k'oˆ leh law taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve aꞈ law-a ve awˬ yanˇ htaˇ g'a te chehˇ-a ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve, teˇ nyi le liꞈ hpu g'aw ve, bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve, hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, bon hkawˇ maˍ ve, tanˇ ve, luˬ ve, shu htaꞈ ga piˇ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ-a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve aꞈ law-a ve hk'a shuˍ yoˬ. Chi ve aꞈ law chehˇ-a ve yoˬ. Chi ve aꞈ ngaˬ hui aꞈ tcuh laˇ ve kanˉ chi aꞈ ngaˬ hui te chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi aꞈ mawˬ leh, oˇ awˬ bon uiˍ ve yoˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ, na yuˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve, oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve aꞈ shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi gaˬ la tuˬ k'oˆ pa taw, teꞈ chiˉ maˇ te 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 kanˉ maˇ te maˇ muiˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ Hteˇsaˍlawˇniˆ htaꞈ g'a nyi le, kanˉ maˇ te k'o awˬ taˇ caˍ piˇ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, kanˉ awˬ g'a te tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ k'oˆ ve chaw kanˉ maˇ te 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 law-a tuˬ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ-a ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ ve aꞈ law-a ve hk'e hpehꞈ ve. Chi pa taw law tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ, teꞈ chiˉ maˇ te leh meuˇ-a ve maˇ heˆ. Awˬ g'a te tuˬ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve, law-a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ-a tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui law taˍ cawˇ ve kaꞈ maˇ law g'aˇ-oˬ ve aꞈ pa taw nyi ma vaiˇ leh g'a te yaꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la ve le. Loꞈ la ve awˬ yanˇ 10 hk'awꞈ hk'e gaˬ-oˬ le. G'uiˬsha kuˬ htaˇ 75 hk'awꞈ, 10 hk'awꞈ hk'e gaˬ-oˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve awˬ chaw ceuˬ ve, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a lonˉ piˇ laˇ tuˬ ve, k'o yaˇ paˍ piˇ laˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve naˉ, G'uiˬsha k'oˆ ve 10 hk'awꞈ gaˬ-oˬ maˇ g'a ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha chi ngaˬ huiˉ nehˬ aꞈ yaˇ maˇ piˇ laˇ-oˬ ve hkawˇ chi pa taw ngaˬ huiˉ nehˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka caˇ tuˬ ve awˬ pon, Eˇjiˇtuꞈ lo shiˍ laˇ ve yaˇ miˇ ma Haˍgaˍraˆ htaꞈ nawˬ miˇ ma i teꞈ yawˇ geh heuˆ k'oˆ ve, yawˇ geh chehˇ piˇ, yawˇ geh chehˇ, yawˇ aꞈ cuˇ leh ngaˬ G'uiˬsha yaˇ piˇ laˇ gaˇ ve heˆ k'oˆ leh, Saˍraˆ chi awˬ hk'aw leh, Saˍraˆ kaꞈ law maˇ g'aˇ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ law, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ aꞈ law maˇ g'aˇ leh, Haˍgaˍraˆ htaꞈ awˬ miˇ ma i te tcuh leh oˇ kaˬ lo Iˉsaˍmeˍlaˆ paw la ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ heˆ sheˍ, lawˇ a sheˍ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ 15 hk'awꞈ moˍ ve le. Iˉsaˍmeˍlaˆ htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ, heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ 15 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ Aˍbraˍhanˍ 100 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Saˍraˆ kaꞈ 90 hk'awꞈ gaˬ ve awˬ yanˇ htaˇ Iˉcaˆ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ paw la g'a ve. Chi pa taw maˇ law g'aˇ ve chi awˬ, maˇ heˆ heˆ ve aꞈ te tuˬ ca hpehꞈ piˇ lawˬ ve. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te puiˉ ve tehꞈ Luˉkaꞈ liꞈ 1:37 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te puiˉ ve pa taw, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ k'o hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ law taꞈ k'oˆ ve maˇ law g'aˇ k'o, Aˍbraˍhanˍ hk'e le awˬ miˇ ma i heuˆ leh yaˇ cawˬ la ve htaꞈ te la g'a ve, g'a law ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te g'a ve k'oˆ ve chi teˇ kaˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ maˇ law g'aˇ ve htaꞈ pa taw, Iˉsaˍmeˍlaˆ paw la ve htaꞈ te leh yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ Iˉsaˍmeˍlaˆ ve awˬ hk'eun leh Iˉcaˆ ve awˬ hk'eun k'oˆ ve chaw maˇ cawˇ daꞈ g'a leh, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve chi maˇ law g'aˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ maˇ law g'aˇ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˇ 13 awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ chi Hpiˇliˇtiˆ chaw g'aꞈ maꞈ bawˆ tuˬ gu chehˇ ve, Saˍmuˍeˍlaˆ laˬ tuˬ ve suhˍ nyi law k'oˆ leh suhˍ nyi law a ve, suhˍ nyi law a ve maˇ gaˬ la ve pa taw, maˇ gaˬ la mawˬ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ kaꞈ hpaw e peuˬ leh ca dawˇ maˇ tawˆ leh Sawˉluꞈ chi yawˇ hk'aw tuˉ tanˇ ve htaꞈ ca te ve, tuˉ tanˇ ve htaꞈ te teˇ hkui Saˍmuˍeˍlaˆ gaˬ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ pawˆ htaꞈ taˍ leh Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, Aˍmawˇriˆ chaw hui tiˇ pehꞈ, jawˇmawˇ Awˇgaˆ tiˇ pehꞈ k'oˆ ve maˇ tiˇ pehꞈ ve, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ maˇ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha chi Sawˉluꞈ htaꞈ nyi ma peuˬ leh chiˇ baˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Sawˉluꞈ maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve kanˉ te ve, tuˉ tanˇ ve k'oˆ ve chaw paw hkuˇ maˇ heˆ k'o te maˇ hpehꞈ ve, yawˇ jawˇmawˇ ca te a ve aˬ htoꞈ ma pa taw, maˇ law g'aˇ-oˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ, yawˇ ve maꞈ yaˇ hpaw e peuˬ k'oˆ ve pa she ve htaꞈ te leh ca tuˉ tanˇ ve pa taw G'uiˬsha chiˇ baˬ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ maˇ law g'aˇ ve teˇ ceuˬ chi maˇ heˆ heˆ htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve, law a ve awˬ yanˇ chi beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ, maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Law g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ ve, yawˇ shehˍ ehˉ g'a k'oˆ k'o yawˇ zuhꞈ maˇ mawˬ aˉ ve biˇ la tuˬ awˬ pon, 13 hk'awꞈ g'a law a ve, 13 hk'awꞈ biˇ la htaˇ yawˇ ve a shaꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ la htaˇ, yawˇ zuhꞈ maˇ mawˬ ve hk'e Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ hawˉ lo jawˇmawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve, Kaˍlehˆ k'o yawˇ bawˆ yuˬ a yoˬ k'oˆ ve, ca bawˆ yoˬ hk'e ngaˬ hui g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chaw 10 g'aˇ ve hkawˇ a na leh k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh heh puiˉ hk'aw lo 30 hk'awꞈ hpaˆ k'awꞈ caw to aˉ leh, aˬ laˬ hk'e Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve htaꞈ te leh yawˇ Heˍbronˍ venˇ htaꞈ k'awꞈ bawˆ yuˬ g'a ve awˬ yanˇ chi 45 hk'awꞈ hk'e gaˬ sheˍ htaˇ, Heˍbronˍ venˇ htaꞈ bawˆ yuˬ g'a ve Kaˍlehˆ hk'e 45 hk'awꞈ g'a law ve naˉ, yawˇ dawˇ a ve biˇ la tuˬ. Daˍviˆ k'o yawˇ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ laˇ-oˬ, naˍ maˇ pfuhˍ laˇ-oˬ kaꞈ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ te chehˇ sheˍ ve pa taw, Sawˉluꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a hpaw to aˉ leh, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ suh peuˬ jawˇmawˇ hpehꞈ leh, aˬ laˬ hk'e 20 hk'awꞈ hk'e yawˇ awˬ to kaꞈ g'a law aˉ ve jawˇmawˇ lonˉ ve, jawˇmawˇ hpehꞈ ve naˍ maˇ pfuhˍ laˇ-oˬ kaꞈ 20 hk'awꞈ hk'e g'a law ve k'oˆ gaˇ ve law g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le. Daꞈ ve awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ kaꞈ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˇ ve 5 ka nehˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ yeunˇ hkanˍ leh hk'a dehꞈ law taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Maˇ law g'aˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, choˬ kaˇ te oˇ kaˇ te k'o, te yaꞈ e tuˬ yoˬ, te hpiˆ e tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui law chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma cawˬ piˇ tuˬ loˍ le k'o k'o, teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve leh ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ pon g'a law taˍ ve awˬ htaˇ, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ k'oˆ a k'o k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ biˇ yonˍ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˇ ve 11 maˬ ka nehˉ 17 leh 19 awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ lehˬ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, hk'a dehꞈ law taˍ leh awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, lehˬ teˇ pawˆ te yaꞈ aˉ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'awꞈ law a ve pa taw, yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ k'awꞈ g'a ve, Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ la k'oˆ piˇ kaꞈ k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve na, Iˉcaˆ ve a shaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ ponˬ leh, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ la ve. Chi pa taw, law taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ law a ve awˬ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ. Shu k'oˆ hkawˇ taˇ na, chaw k'oˆ ve hkawˇ oˇ ve hkawˇ taˇ na, coˇ mvuhˇ hpe lo mvuhˇ tiˉ puiˍ ba laˇ k'o, hk'aˬ chehˇ a kaꞈ mawˬ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ chehˇ a ve chaw kaꞈ, oˇ Yuˇruˆ mvuhˇmiˬ chehˇ a ve chaw kaꞈ, Nawˬ miˬguiˬ awˬ na-oˬ, Soviet Russia a ngeu diˬ hpawˇ lo chehˇ ve chaw kaꞈ mawˇ hawˉ awˬ meh Australia chehˇ ve chaw kaꞈ, miˬguiˬ awˬ k'awˇ jiˇ chehˇ ve chaw kaꞈ, ngaˬ hui hehˆ paˍ miˬ chehˇ ve, Htaiˇ miˬ chehˇ ve, Manˇ miˬ chehˇ ve, hk'aˆ hk'aw chehˇ ve, oˇ heh puiˉ hk'awꞈ pa hk'aw chehˇ ve, hk'aw chehˇ a kaꞈ, laꞈ haˉ g'a mawˬ tuˬ ve, mvuhˇ tiˉ peu eˬ ba laˇ k'o g'a mawˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ nyi tawˆ la laˇ k'o hk'a peu eˬ g'a mawˬ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve chi teˇ kaˬ le le lo g'a mawˬ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw choˬ kaꞈ yaꞈ la-oˬ ceˇ, oˇ kaꞈ yaꞈ la-oˬ ceˇ k'oˆ ve htaꞈ taˇ na k'oˆ ve, taˇ yonˍ k'oˆ ve, caˇ g'aꞈ yuˬ e tuˬ, caˇ g'aꞈ na e tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ la k'o hk'a peu eˬ hk'aw chehˇ a kaꞈ mawˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ peuˬ pa taw, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ law taˍ ve awˬ te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, law a ve awˬ yanˇ k'o dawˇ law ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve. Dawˇ law a ve, dawˇ law a ve k'oˆ ve chaw, yonˍ a ve cawˬ peuˬ k'o g'a dawˇ law a ve, dawˇ law a ve oˇ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Dawˇ law a ve oˇ ve chaw dawˇ law a ve teˇ maˬ gaˬ la tuˬ awˬ pon yawˇ ve nyi ma hk'aw yeunˇ hkanˍ ve hk'e le, dawˇ law a leh g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Chi ve htaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve htaꞈ cuˇ leh tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ awˬ hk'aw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Muiˬ caˇ paˍ lehˬ, miˬguiˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ shiˍ htaꞈ g'a tuˬ yawˇ law taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ awˉ lawˉ laˬ ve teˇ yanˇ leh awˬ leh leh, mvuhˇ yeˬ awˉ lawˉ laˬ ve awˬ yanˇ leh awˬ leh meuˇ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ yawˇ yeunˇ hkanˍ leh law taˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ mvuhˇ yeˬ nyiˇ pawˆ g'a hpfuhˇ aˉ tuˬ ve, mvuhˇ yeˬ taˍ ti a te htaˇ teˇ pawˆ, awˬ leh meuˇ g'euꞈ jawˬ a yoˬ te laˇ k'o g'a teˇ pawˆ laˬ peuˬ k'o lehˬ, g'euꞈ jawˬ ve htaꞈ g'a te ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ ve, te taˍ ve kanˉ chi awˬ oˇ kaˬ lo awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law a ve g'a cawˬ ve naˉ, caˬ te a paˍ k'o caˬ g'a g'euꞈ tuˬ ve, choꞈ te a paˍ k'o choꞈ g'a g'euꞈ tuˬ ve, shaˍ ma te a paˍ k'o shaˍ ma g'a awˉ tuˬ ve, pfuhˇ chaw te a paˍ k'o pfuhˇ chaw g'a chaw tuˬ ve, tcuhˉ k'ai cehˬ yaˇ hpa la cehˬ te a paˍ k'o yaˇ hpa la awˬ tcuhˉ g'a yuˬ tuˬ ve naˉ, lehˬ kanˉ te ve k'o ha pa peuˬ a k'o g'aˇ hpfuhˇ g'a tuˬ ve k'oˆ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law a ve, te chehˇ a ve pa taw, awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a tuˬ k'oˆ ve dawˇ law a ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te dawˇ law a chehˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law tuˬ ve teˇ maˬ teˇ k'o a yeˇ uiˍ jaˇ. Chiˇ mvuh liꞈ 38 awˬ taw 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh k'awꞈ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ huˉ yeˬ g'a ve yoˬ tehꞈ, a nyi shawˉ kaꞈ k'oˆ taˍ-oˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw k'oˆ ve chaw, awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ k'oˆ ve, ca taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve teˇ hpaˍ huˉ yeˬ g'a tuˬ leh, yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la leh, ngaˇ hinˉ g'a paˍ leh nyiˇ hinˉ g'a paˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ-oˬ, nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ hk'e nawˬ htawˇ ha lehˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'a dawˇ law chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui law taˍ ve teˇ yanˇ haꞈ pehnˇ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ law puiˉ ve k'o, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve pa taw yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, ngaˬ hui law-a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ sha leh a shaꞈ teꞈ mehˍ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi haˆ haˆ maˇ k'awꞈ yaꞈ la sheˍ ve le. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tcuh gaˇ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh gaˇ ve pa taw, haˆ haˆ maˇ yaꞈ la ve yoˬ k'oˆ leh, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3:9 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo law taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ te gaˇ kaꞈ maˇ law leh maˇ hpehꞈ ve pa taw g'a law ve yoˬ le. Teˇ yanˇ ve awˬ yanˇ cawˬ k'oˆ leh, g'euꞈ jawꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ g'a law-a tuˬ ve yoˬ. Nawˬ oˇ peˬ hk'aw yaˇ ehˉ hu taˍ hu ve k'oˆ leh, paw la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, iˉ ha pa k'aw ha pa nawˬ g'a law-a tuˬ, maˇ law leh kaꞈ maˇ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ ve pa taw maˇ yaꞈ la sheˍ ve awˬ yanˇ g'a law-a tuˬ ve, nyi ma yehˬ tuˬ loˍ ve, yonˍ ve, dawˇ law ve, haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ teˇ nyi le le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ-a ve k'o, law-a ve k'oˆ chi a hk'e le maˇ heˆ, awˬ yanˇ gaˬ k'o biˇ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yonˍ ve, dawˇ law ve, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh law taˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve, G'uiˬsha ha k'aˉ la ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve, zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ htawˇ ngaˬ hui suh taˍ ve hk'e hpehꞈ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law law taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a law taˍ ve cawˬ ve pa taw, law taˍ ve chi htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma maˇ zuhˬ, nyi ma ngeh jaˇ leh te taˉ ve chaw teˇ hpaˍ te hpiˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw dawˇ law gaˇ law leh hk'a dehꞈ yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve cawˬ leh law taˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ leh meuˇ k'o awˬ bon g'a ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve awˬ bon teˇ maˬ maˬ awˬ pon ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma yeˬ leh law taˍ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hteˇ g'uiˬ kehˬ ve htaꞈ te leh, mehˆ muiˉ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ leh yaꞈ ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui shaiˍ cawˇ ve yehˬ hpfuhˇ kaˇ hpfuhˇ mawˇ hpfuhˇ laiˉ ceuˬ ve jeˬ shaiˍ cawˇ ve htaꞈ shaiˍ piˇ g'a tuˬ ve awˬ pon leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ ve htaꞈ ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ tuˬ ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'aw, naˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha gu na laˇ-oˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn chi miˬguiˬ ve shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi leh, nyi ma shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ leh awˬ to hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ponˬ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ leh, k'awehˬ lawehˬ te ve hk'aw teˇ nyi ma G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˇ ciˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˇ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ, awˬ poˍ awˬ vaˇ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ, nyi ma kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ, yaꞈ nyi kaꞈ caˇ mehˍ tcuh laˇ, yaꞈ nyi te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve leh yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a k'a k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ biˇ la tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˬ te puiˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Hk'aˬ hk'e pa poˬ chehˇ kuiˬ cawˬ ve, Jawˇmawˇ ve shaˍ piˇ hk'oˆ lo, ngaˬ hui cawˬ daꞈ hawˉ daꞈ te k'o, hteˇ ve kaꞈ awˬ bon g'a yoˬ. Ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw lo chehˇ, ngaˬ hui ga piˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˍ piˇ-a veuˬ, daꞈ ve shaˍ kiˍ maˇ piˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ chi na ca maˇ cawˬ na, Jawˇmawˇ kaꞈ te piˇ tuˬ laˇ, nyi ma nyi ma yuˬ ceh cawˬ cawˬ kaꞈ, te maˇ peuˬ laˇ te ceh daꞈ tuˬ laˇ, ka te tuˬ te tuˬ laˇ piˇ laˇ sheˍ laˇ, shaˍ peuˬ ve hpehꞈ te k'oˆ te tuˬ yoˬ. Ka te tuˬ te tuˬ Jawˇmawˇ kaꞈ laˇ sheˍ laˇ, shaˍ caˇ nawˬ htaꞈ yoˬ laˇ sheˍ laˇ sheˍ. Shaˍ laꞈ hui po chehˇ kuiˬ cawˬ ve, liꞈ hpu cawˬ yehˬ lo laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ daꞈ k'o, shu po-e kuiˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve ka te paˇ lo, ngaˬ hui ka te bon lawˬ shaˍ. Ka co caˇ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ, shu Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ maˇ piˇ. Chehˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ chi na ca maˇ cawˬ na, Jawˇmawˇ kaꞈ te piˇ tuˬ laˇ, nyi ma nyi ma yuˬ ceh cawˬ cawˬ kaꞈ, te maˇ peuˬ laˇ te ceh daꞈ tuˬ laˇ, ka te tuˬ te tuˬ awˬ laˇ piˇ laˇ sheˍ laˇ, shaˍ peuˬ ve hpehꞈ te k'oˆ te tuˬ yoˬ. Ka te tuˬ te tuˬ Jawˇmawˇ kaꞈ laˇ sheˍ laˇ, shaˍ caˇ nawˬ htaꞈ yoˬ laˇ sheˍ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ hui po chehˇ kuiˬ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ka te, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ daꞈ ve ka te, ka awˬ vuiˬ taˇ cawˬ k'ai piˇ. Ga piˇ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ chehˇ ve, nyi ma dawˇ teuˬ paˇ cawˬ ve, awˬ vuiˬ hawˉ paˇ